voy a enseñar cómo hacer slime con ingredientes que todos deben tener en sus casas. Un recipiente puede ser cualquier cosa, yo voy a usar esto. Un tenedor, una cuchara o un palo. Un detergente para platos o para manos, yo voy a usar este, pero puede ser cualquiera en especial. Harina, cualquier marca, pero que sea 000. Y aceite, girasol y cualquier marca. Bueno, lo primero que van a hacer es empezar batiendo. Poner un poco de harina en el recipiente. Un poco de harina en el recipiente, yo no voy a usar mucho. Un poquito del detergente, poquito. Una gotita, bueno, depende de lo que hagan, yo voy a poner esto porque es poquito. Y el tenedor, yo voy a usar la parte de abajo, pero ustedes pueden usar cualquiera. Vamos a batir. Como ves que no tenés que poner mucha harina porque bueno, queda así, le tenés que agregar más. Lo vas batiendo y te va a ir haciendo una masa. Y bueno, y cuando se te termine de hacer, bueno, cuando vos terminaste tiene que quedar como una masa, como así. Y ahí así, una cosa así, no sé si se ve bien. Y te tiene que quedar así, el color que sea el detergente, ¿no? O para lavar las manos. Te queda así, no queda muy bien hecho como slime porque es con detergente. Y a lo último, antes de que te quede como slime, tienes que agregarle aceite para que puedas usarlo bien y no se te pegue. Bueno, espero que les guste, suscríbanse.